Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita menyambung pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan usaha kita dalam mengikuti pengajian-pengajian ini sebagai sebab insya-Allah ini pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengkabulkan segala hajat-hajat, dan Allah berikan syifa daripada segala penyakit dan keselamatan daripada segala wabak dan bala dan bencana dan azab di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini insya-Allah para jemaah sekalian, kita akan terus masuk kepada kitab ini Fathul Mu'in, yakni memandangkan yakni masa pun agak ini terlambat sini sedikit, dan disebabkan belum yakni scan lagi, minta maaf. Jadi insya-Allah kita akan masuk kitab Fathul Mu'in. Insya-Allah minggu depan kita yakni melakukan seperti biasa, kita masuk kepada kitab Da'watul Tamah dahulu, baru sedikit, dan selepas itu baru kita masuk Fathul Mu'in. Jadi dalam kitab Fathul Mu'in pada minggu yang lepas kita masih berada dalam bab azan dan iqamah, dan kita membicarakan berkenaan dengan menjawab azan. Dan menjawab azan hukumnya adalah sunnah, dan sangat ini digalakkan dan ditekankan walaupun seseorang itu sedang baca Al-Quranul Karim ataupun yang ini sedang ini membaca zikir, maka disunatkan dia memotong ini bacaannya. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, dan ada kesilapan dalam terjemahan seperti mana saya mengatakan. Saya harap bagi mereka yang ada kitab terjemahan bahasa Melayu, harap ini ambil perhatian dalam perkara tersebut. Jadi penulis ini sedang membicarakan berkenaan dengan disunatkan kita memotong bacaan, yang ini sama ada bacaan Al-Quran ataupun doa untuk menjawab azan. Dan kalau sekiranya kita dengar sebahagian daripada azan, maka tetap disunatkan kita menjawab sebahagiannya, dan juga yang ini sepenuhnya selepas itu. Selepas itu kita membicarakan tentang menjawab ini hayya 'alatain. Dalam azan, Allahu Akbar, kita jawab yang sama, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kita jawab yang sama, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi apabila muadzin mengatakan hayya 'alas salah, maka ini seperti mana kita mengatakan dia adalah hayya 'alah. Ini adalah daripada hayya 'alah. Maka disunatkan kita mendatangkan hauqalah. Yani hauqalah adalah perkataan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, dan penulis ini mensyarahkan ini apa ini dimaksudkan dengan la haula. Yani dia mengatakan la tahawula, tidak ada perubahan yakni bagi qada Allah Subhanahu wa taala. Yani maksudnya bila kita mengatakan la haula wala quwwata illa billah, la haula yakni maksudnya tidak ada perubahan, tidak ada perkara yang boleh mengubahkan apa yang ditakdirkan ini oleh Allah. Ini adalah salah satu daripada tafsiran yang perkataan la haula. Ini asal balik kepada perkataan tahawwala. Yani tahawwala ini maksudnya mengubah yakni sesuatu perkara daripada satu tempat kepada tempat yang lain. Maka di sini maksudnya tidak ada perkara yang dapat mengubahkan apa yang diqada dan qadar oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka penulis ini membicarakan berkenaan dengan ketaatan orang yang melakukan ketaatan kepada Allah dan juga orang yang melakukan maksiat. Maka kedua-dua ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan saya membicarakan ini masalah dan ilmu akidah yang dikenali sebagai masalah kasab, yang mana ahlu sunnah mengatakan yakni perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi Allah yang menghisap kita berdasarkan dengan pilihan yang kita melakukan, dan Allah Maha mengetahui pilihan yang kita telah ini melakukannya. Jadi insya-Allah sebelum kita masuk kepada kitab, yakni kita merajaah sedikit. Juga penulis ini membicarakan berkenaan dengan yakni makruh hukumnya. Ada kala makruh hukumnya apabila seorang itu menjawab azan, iaitu apabila dia sedang bersetubuh ini misalan, ataupun yakni dia sedang ini dalam tandas ini misalan, yang sedang ini buang air kecil ini ataupun buang air besar, dan dia menjawab ini azan apabila dia keluar daripada tandas, ataupun yakni setelah dia selesai daripada jima'. Setelah selesai daripada jima', dengan syarat yakni
waktu itu tidak terlalu panjang. Begitu juga dengan orang yang sedang melakukan salat. Ini kadang-kadang kita melakukan salat, kita dengar azan. Adakah maksud, bagaimana kita nak menjawab azan? Bila kita habis salat, azan pun dah habis. Bila kita habis salat, azan pun dah habis. Jadi kita menjawab azan selepas ini kita melakukan salat. Kalau sekiranya waktunya tidak terlalu panjang, maka hukumnya sama seperti apa kita mengatakan tadi, berkenaan dengan jima dan juga berkenaan dengan masuk ini ke dalam tandas. Dan penulis ini mengatakan tidak makruh kalau sekiranya seseorang itu berada dalam hammam. Dan perkataan hammam, saya mengatakan ini perlu kita faham ya, hammam tidak boleh diterjemahkan tandas ya di sini. Hammam ini maksudnya tempat mandi. Hammam yang dimaksudkan adalah tempat mandi. Sebab zaman dahulu di kawasan-kawasan umat Islam dikenali tempat-tempat yang namanya hammam. Ini ada tempat ini khusus ini bagi mandi. Manakala tandas yang dalam bahasa biasa digunakan oleh fuqaha adalah al-khala ataupun baitul khala. Jadi kita ada perbezaan di antara khala dengan hammam. Walaupun zaman sekarang kita pergi negeri Arab, ini semua hammam. Ini kita lihat dia punya sign tandas, ini semua ini hammam. Ini dalam ini tandas. Zaman dahulu yang ini berbeza, yang ini maknanya. Sebab perkataan hammam asalnya daripada hamma. Hamma maksudnya benda yang panas, daripada hamim. Disebabkan biasa dalam tempat-tempat seperti tempat mandi ini, mereka memanaskan air. Dan mereka mandi ini dengan air panas disebabkan nak membersihkan ini badan daripada kotoran. Dan sampai hari ini kita ada hammam misalnya di Syam, begitu juga di Turki. Yang terkenal adalah Turkish bath ini. Kalau antum nak lihat apa itu hammam, bolehlah type ini Turkish bath. Ini bolehlah lihat ini macam-macam jenis yang ini dokumentari yang ini ada berkenaan dengan Turkish bath. Yang ini dia siap ini dengan urut sekali. Ala kulli hal. Ini wujud yang ini di kebanyakan yang ini di tempat-tempat seperti itu. Lebih-lebih lagi kalau sekiranya pada musim sejuk. Ini musim sejuk, orang suka ini pergi ke hammam ini untuk memanaskan ini badan mereka. Taib. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada kitab. Kita lihat di sini. Jadi sekarang ini kita sedang ini berada pada muka surat 228 ya. Sebenarnya kita cuma lagi sikit dia saya tak sabar saya minggu lepas kita dah habis ini bahagian bawah ini. Jadi ini yang tadi saya mengatakan berkenaan dengan hawqalah. Maksud daripada hawqalah saya telah membicarakan ini maknanya, maka tak perlu kita ulang-ulang lagi. Dan selepas itu beliau mengatakan berkenaan dengan wa yusaddiqu, yakni wa yaqul sadaqta wa barakta marratain. Ini adalah berkenaan dengan azan subuh. Seperti mana azan subuh kita ada apa dikenali sebagai taswib. Taswib ini adalah as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Maka disunatkan ini kita mendatangkan tasdiq ini dengan kita mengatakan sadaqta wa barakta, yakni maksudnya engkau telah berlaku benar dan mempunyai yang ini banyak yang ini kebaikan, mempunyai banyak yang ini kebaikan. Jadi apabila muadzin mengatakan as-salatu khairum minan naum, sadaqta wa barakta, dan ada tambahan yang ini biasa ada riwayat yang lain mengatakan wa bil haqqi nataqta wa ana ala dzalika minasyahidin. Ini yang biasa yang kita baca. Cuma di sini agak ringkas, yang ini dia mengatakan sadaqta wa barakta. Yang ini dia didatangkan di dua kali. Ai sirta za barin ai khairin kathir. Yani maksud daripada sadaqta ini maksudnya kamu telah berlaku benar. Barakta yakni maksudnya dia mengatakan di sini kamu ada yakni di sisimu kebaikan yakni yang banyak. Ada di sisimu kebaikan yakni yang banyak. Yakni orang kita mendoakan yakni orang yang meluangkan azan tersebut, kita mengatakan dia memiliki yakni kebaikan yang banyak dengan perbuatannya, yakni dengan mengatakan as-salatu khairun minan naum. In sawaba ay ata bitaswibi fi subhi, yani kalau dia mendatangkan ini taswib ini pada solat subuh. Wa yaqulu fi kalimatai al-iqamah. Selepas itu penulis ini mengatakan berkenaan dengan iqamah pula, kalau muadzin mengatakan qad qamatis salah, maka disunatkan kita menjawab dengan kita mengatakan aqamahallahu wa adamaha. Aqamahallahu wa adamaha. Sebahagian kitab-kitab fikih kita lihat mereka mengatakan aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ard. Di sini ini penulis ini mengatakan aqamahallahu wa adamaha wa ja'alani min salihi ahliha. Maka ini adalah daripada doa apabila kita mendengar yakni muadzin ini mengatakan qad qamatis salah,
yakni qad qamatis salah, yakni salat yakni hampir didirikan. Yakni kita berdoa, kita mengatakan aqamahallah, yakni mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mendirikannya dan sentiasa yakni melakukan sedemikian, yakni sentiasa salat itu didirikan dalam yakni rumah-rumah, dalam masyarakat ini kita mendoakan supaya salat ini sentiasa yakni didirikan. Maka ini adalah daripada, bukan saja kita mengatakan daripada rukun Islam, daripada kewajipan, daripada perkara yakni yang didirikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran membicarakan dalam banyak sekali ayat-ayat dalam Al-Quran. Allah mengatakan alif lam mim dzalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, yakni mereka-mereka yakni yang mendirikan salat. Begitu juga Allah mengatakan innal ladzina amanu wa amilus salihat. Sebelum itu Allah mengatakan yakni wa aqamus salah. Ini perkataan wa aqamus salah wa yuqimuna as-salah. Kita lihat banyak sekali dalam Al-Quranul Karim wa aqimus salah, perintah daripada Allah untuk kita mendirikan salat. Ini Quran tidak mengatakan hanya melakukan salat tetapi mendirikan salat. Yakni mendirikan salat, yakni mendirikannya seperti mana yang dilakukan oleh Nabi SAW dengan salat jamaah, dengan adab-adabnya, dengan sunnah-sunnahnya. Semua yakni termasuk ini dalam makna mendirikan salat. Maka kita ada perbezaan di antara mendirikan salat dengan melakukan salat. Ini mendirikan salat maksudnya melakukan salat yakni dengan sunnah-sunnahnya dan adab-adabnya seperti mana yang dilakukan oleh Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mendirikan salat dan menunaikan salat ini dengan iman dan yakin. Wa ja'alani min salih ahliha, dan kita doa yakni mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada mereka-mereka yakni yang saleh, yakni yang mendirikannya. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya, insya-Allah ya. Selepas itu penulis mengatakan wa sunna likullin min muadzinin wa muqimin wa sami'ihima an yusalliya wa yusallima ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da fararihima, ay ba'da farari kullin minhuma. Yakni disunatkan kita mendatangkan salawat dan salam selepas azan dan iqamah. Yakni selepas kita habis ini daripada melakukan azan ataupun kita mendengar azan. Setelah ini kita menjawab azan, maka kita biasa akan mendatangkan ini doa. Ini seperti mana nanti akan dinukilkan doa tersebut. Dan juga termasuk dalam doa tersebut adalah selawat dan salam ini kepada Nabi SAW. Begitu juga di dalam yakni iqamah. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik untuk kita mengamalkan insya-Allah. Wa in tala faslun bainahuma, walaupun yakni masa itu jauh ataupun yakni berlaku masa yakni yang panjang yakni di antaranya, yakni tetap ini kita disunatkan disunatkan yakni kita mendatangkannya. Wa illa fayakfi lahuma du'aun wahid. Kalau kita tidak mendatangkan selawat atas Nabi SAW, maka cukup yakni kita mendatangkan yakni doa yang warid yang biasa dibaca yakni selepas azan dan iqamah. Di sini penulis ini mengatakan disunatkan kita mendatangkan bersama yakni doa azan dan doa selepas iqamah, kita mendatangkan yakni selawat yakni ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun yakni jarak di antara yakni azan dan kita membaca selawat itu jauh, tidak ada masalah kita mendatangkan selawat. Maka di sini penulis yakni dia menekankan ini akan makna ini. Summa, selepas itu yakni dia mengatakan, maka ini semua kita lihat ada adabnya ya. Yakni maksudnya sekarang penulis sedang membicarakan ini tentang apa yang harus dilakukan selepas ini azan dan iqamah. Selepas apa kita mengatakan kita melakukan azan dan iqamah ataupun kita menjawab ini azan, maka dia mengatakan yaqulu kullun minhum rafi'an yadayhi. Ini adalah doa yang biasa kita baca. Saya rasa ramai daripada kita ini hafal doa yang biasa kita dengar kat radio misalnya. Ini adalah doa yang warid, yang mengandungi makna yang dalam. Maka doanya adalah Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah. Jadi insya-Allah ini kita akan bicarakan ini tentang makna doa ini. Maka penulis ini dia mensyarahkan. Dia mengatakan Allahumma rabba hadhihi da'wati ay al-adhani wal iqamah. Ini pertama sekali kita mengatakan ya Allah, Tuhan yakni bagi
seruan ini. Jadi seruan yang dimaksudkan di sini adalah penulis mengatakan al-adhan wal iqamah. Yakni seruan yang bagi adhan, yakni Allah Subhanahu wa taala dia mensyariatkan azan sedemikian rupa, dan dia mensyariatkan kita menjawab azan, dan dia mensyariatkan kita berdoa selepas azan. Yakni Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita melalui wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita melakukan ini amalan-amalan ini selepas ini azan dan iqamah. Selepas itu yang dimengatakan at-tamah, yakni seruan yakni yang sempurna. Yakni seruan yang sempurna yakni maksudnya dalam azan dan iqamah mengandungi kalimah syahadah, mengandungi dakwah, yakni mengajak manusia kepada salat, mengatakan kepada manusia bahawasanya salat ini membawa kepada kejayaan, tidak ada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad SAW adalah Rasulullah. Maka ini yakni membawa yakni makna yakni yang sempurna, yakni sempurna dalam segi kalimah syahadah, makna memahami tentang Allah Subhanahu wa taala dan juga tentang Nabi Muhammad SAW, dan juga tentang mendirikan salat dan bahawasanya salat itu membawa yakni kepada yakni kejayaan. Maka ini adalah dakwah yakni yang sempurna. Was-salatil qa'imah, dan salat ini yang akan didirikan. Dan salat ini adalah daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Allah mensyariatkan ini salat ini bagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kita mendoakan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, kita mengatakan ya Allah berikanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasilah. Berikannya kepadanya al-wasilah wal fadilah. Yakni berikan kepadanya yakni al-wasilah. Daripada makna yakni al-wasilah adalah a'la faradisul jinan. Ini berdasarkan yakni dengan salah satu daripada hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan al-wasilah, yakni maksudnya syurga yakni yang paling tinggi. Wal fadilah yakni dan kelebihan yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bangkitkan dia dengan memberikan kepadanya maqaman mahmuda. Maqaman mahmud ini maksudnya syafa'ah yang bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengannya dia memberikan syafaat ini kepada umatnya dan menyelamatkan umatnya ini daripada azab ini kepada rahmat ini Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dimasukkan ke dalam syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas itu alladzi wa'adta, yakni yang kau telah menjanjikan. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang dia akan memberikan syafaat al-uzma, syafaat yang besar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tidak akan diberikan kepada sesiapa pun melainkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksud daripada syafaat ini adalah Nabi boleh menolong umatnya, yakni yang banyak melakukan dosa, ahlul kabair, yang banyak melakukan dosa. Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh menyelamatkan mereka untuk memasukkan mereka ke dalam syurga. Ini adalah kelebihan yang Allah memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Allah tidak memberikan ini kepada umat-umat yang lain. Jadi agak-agak kita memerlukan ke tidak yakni perkara seperti ini. Dia misal ini seperti apa? Cuba bayangkan ini satu orang ini misalan yakni dia misalan yakni banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan kesilapan ini misalan, tapi yakni dia kenal raja misalan. Dia kenal yakni raja misalan yakni. Jadi orang semua susah yakni nak dekat kepada raja untuk mendapatkan bantuan daripada raja dan sebagainya. Tetapi hamba Allah ni misalan yakni raja kenal dia misalan, dan raja sukanya pula misalan yakni. Maka raja melihatnya misalan, raja mahu membantunya. Nampak? Maka orang ini telah diberikan satu kelebihan yang mana manusia yang lain yang tidak mendapatinya. Yakni, dan dia tidak berhak ini untuk mendapatkan, sebab dia manusia yang banyak melakukan kesilapan ke, ataupun kita mengatakan jauh daripada masyarakat yang dipandang rendah oleh masyarakat dan sebagainya. Tetapi yakni raja memuliakannya. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang cuba bayangkan manusia-manusia daripada umat ini misalnya melakukan dosa besar, dan pada hari kiamat tiba-tiba diselamatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kita ada hadis yang berkenaan dengan seorang yang datang pada hari kiamat dengan membawa dosa yang sangat besar, tidak ada pahala sama sekali. Maka tiba-tiba yakni dia apabila berhadapan depan mizan, maka dia mengatakan aku dah tak ada harapan lagi. Tiba-tiba dia lihat ada seorang yang datang dan meletakkan sesuatu di atas mizannya, dan tiba-tiba yakni mizannya yakni terus yakni menjadi berat, sedangkan yang dia tidak ada amal yang baik. Selepas itu malaikat mengatakan kepadanya, masuk kamu ke dalam syurga. Dia mengatakan, siapa lelaki itu
siapa lelaki itu, apa yang dia telah meletakkan di atas mizan aku, maka dikatakan itu adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang diletakkan ke atasnya adalah pahala, yakni selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab orang ini pernah melakukan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi memberikan kepadanya syafaat. Cuba bayangkan. Mudah-mudahan ini kita dimasukkan ini ke dalam syafaat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Busairi dalam Burda, yang ini dia mengatakan, ya akramar rusuli mali man aludhu bihi siwaka inda hadithil amimi. Yang ini dia mengatakan, ya wahai semulia-mulia Rasul, kenapakah aku tidak pergi kepada engkau? Kenapakah tidak aku tidak pergi kepada engkau apabila aku berhadapan dengan perkara yang sangat besar, yang sangat merunsingkan? Kenapa aku tidak kembali kepada engkau ya semulia-mulia Rasul? Yang dimasukkan di sini adalah pada hari kiamat, sebab Nabi SAW diberikan syafaat. Maka Imam Busairi mengatakan, wahai semulia-mulia Rasul, kenapa tidak aku pergi kepada engkau? Sebab Allah telah memberikan kepada engkau syafaat. Kenapa aku mau pergi kepada orang lain sedangkan kau diberikan syafaatul kubra? Ini yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Busairi. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita syafaat Nabi SAW. Sebab barang siapa yang membaca doa ini selepas azan, maka insya-Allah daripada manfaatnya adalah dia akan mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah setiap azan kita usahakan untuk kita membaca doa ini, dan kita membaca dengan memahami maknanya. Jangan kita terus Allahumma rabb da'wati tammah salatul qa'imah sayyidina Muhammadan. Kadang-kadang kita nak cepat kan. Tetapi kalau kita mengambil sedikit masa, insya-Allah kita merenungkan maknanya, masya-Allah kita akan merasakan insya-Allah kemanisannya. Kita akan insya-Allah merenungkan cinta Nabi SAW kepada umatnya. Naam. Jadi dia mengatakan, disyarahkan kita lihat di sini penulis ini mensyarahkan apa dia mengatakan, wasilah a'la darajatin fil jannah. Dia adalah darajat yang tertinggi di syurga. Darajat yang tinggi di syurga, maqam al-mahmud, dia adalah maqamus syafa'ah. Maqam al-mahmud kedudukan yang terpuji. Maksudnya adalah maqam ataupun kedudukan memberi syafaat. Ini yang tadi saya mengatakan, kedudukan syafaat. Jadi kita boleh tukar sikit di sini. Kita mengatakan dia adalah kedudukan dalam memberi syafaat. Kedudukan dalam memberi syafaat. Ini adalah kedudukan yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada Nabi SAW pada hari kiamat. Fi faslil qada. Fi faslil qada, maksudnya di sini ini adalah pada waktu hisab. Pada waktu hisab. Apabila manusia itu ditimbang amalan, misalan manusia akan ditimbang amalan-amalan mereka. Yang baik ditimbang, yang tak baik pun ditimbang, dan semua diperlihatkan kepada manusia seperti mana Allah mengatakan, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang beramal satu zarah daripada kebaikan, dia akan menyaksikannya. Barang siapa yang mengamalkan satu keburukan sebiji zarah, juga dia akan menyaksikannya. Maka amalan-amalannya semua ini akan ditimbang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akan dihisab. Maka pada waktu yang sangat genting ini, Nabi SAW memberikan syafaat. Mudah-mudahan Allah memasukkan kita ke dalam syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Selepas itu dia mengatakan, yusannu an yaqula ba'da adhanil maghrib. Disunatkan kita mengatakan dalam azan maghrib. Ini disebabkan ada riwayatnya. Maka ada doa yang disunatkan selepas azan maghrib. Maka doanya penulis yang mengatakan, Allahumma hadha iqbalu laylika wa idbaru naharik wa aswatu du'aika faghfirli. Jadi ini doanya. Maksudnya adalah dia mengatakan, ya Allah, ini adalah permulaan malam kau, penutup siang kau, dan suara-suara yang memanggil ke jalan engkau, maka ampunilah aku. Maksudnya ini adalah masa-masa manusia berdoa kepada engkau, ya Allah, maka ampunkanlah dosaku. Maka disunatkan kita membaca ini selepas azan maghrib. Jadi bila kita selepas kita membaca doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, lepas itu kita mendatangkan doa ini insya-Allah. Allahumma hadha iqbalu laylika wa idbaru naharik wa aswatu du'aika faghfirli. Wa tusannu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam qabla al-iqamati ala ma qalahu an-Nawawi.
disunatkan yakni kita mendatangkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum iqamah. Yakni sebelum yakni muadzin yakni melaungkan yakni iqamah, disunatkan yakni kita mendatangkan selawat yakni ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini seperti mana yakni disebut oleh Imam Nawawi dalam syarah yakni kitab Al-Wasit. Kitab Al-Wasit ini adalah kitab karangan Al-Imam Ghazali. Wa tamadahu Syekhuna Ibnu Ziyad. Dan guru yang ini bagi penulis juga mengatakan, yakni Ibn Ziyad mengatakan disunatkan yakni melakukan sedemikian. Wa qala amma qabla al-adhan falam ara fi dhalika syai'a. Manakala mendatangkan selawat sebelum adhan yakni tidak ada riwayat. Seperti mana disebutkan oleh penulis ini di sini. Jadi saya harap ini kita boleh faham insya-Allah ya. Jadi kita baca terjemahannya, dia mengatakan sunnah membaca selawat atas Nabi SAW sebelum iqamah. Hal ini sebagaimana dikemukakan Imam Nawawi dalam syarah Al-Wasit yang kemudian dipegangi sebagai berdasar oleh guru yang ini penulis ini Ibnu Ziyad. Lalu beliau menambahkan penjelasan, adapun sebelum azan saya tidak pernah menemui dasar pembacaan selawat. Ini maksudnya tidak disunatkan membacanya sebab ini tidak diriwayat yang kukuh yang menunjukkan akan kesunahannya. Wa qala Syekhul Kabir Al-Bakri, yakni Syekh yakni Al-Bakri yang mengatakan annaha tusannu qablahuma. Disunatkan membaca selawat yakni sebelum yakni azan dan iqamah. Wala yusannu Muhammadun Rasulullah ba'dahuma, dan tidak disunatkan membaca Muhammadun Rasulullah yakni selepas azan yakni dan yakni iqamah. Jadi ini adalah sedikit ini perbezaan yang di antara Syekh ini Bakri dengan Al-Imam An-Nawawi. Ini apa tu? Afwan. Kedua-dua afwan. Perbezaan yang ada berkenaan dengan tidak disunatkan. Dia mengatakan tidak disunatkan ini membaca Muhammadun Rasulullah ini selepas kedua ini azan dan iqamah. Tetapi disunatkan membaca selawat yakni sebelum yakni azan yakni dan iqamah. Maka perbezaannya adalah Al-Imam Nawawi mengatakan sebelum iqamah, manakala Syekh Bakri yakni mengatakan sebelum azan juga ini disunatkan ini membaca selawat. Qala Ruyani yakni penulis ini mengatakan, Al-Imam Ruyani yakni mengatakan fil Bahr dalam kitabnya Al-Bahr, yustahabu an yuqra'a adzan wal iqamah ayatul kursi. Ini tidak. Penulis mengatakan yustahabu an yaqra bainal adhani wal iqamah ayatul kursi. Di sini kitab ni bahasa Arab ni ada apa? Apa tu? Ada kesilapan dalam apa dia punya cetak ya. Jadi dalam bahasa Arab ni dia mengatakan yustahabu yani an yaqra bainal adhani wal iqamah. Jadi perkataannya adalah bainah. Disunatkan yakni membaca di antara ini adhan dan iqamah ayatul kursi. Yani maksudnya sebelum ini iqamah, selepas azan. Dan ada hadis Nabi SAW yang dia menukilkan hadis di sini, inna man qara'a dhalika bainal adhani wal iqamah lam yuktab alaihi ma bainas salatain. Yani barang siapa yakni yang mendatangkannya, yakni yang membaca azan yakni dan iqamah, maka yakni diampunkan yakni baginya di antara yakni kedua yakni solatnya. Ini adalah daripada kelebihan yakni kita membaca yakni ayatul kursi di antara yakni azan yakni dan iqamah. Jadi ini semua adalah daripada faedah ya. Jadi daripada faedah seperti mana kita lihat membaca yakni doa selepas azan, doa yakni warid selepas azan. Penulis ini menukilkan juga riwayat berkenaan dengan membaca yakni doa ini selepas azan maghrib. Imam Nawawi ini menyebut ini misalan disunatkan ini kita selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebelum iqamah. Dan begitu juga Imam Bakri mengatakan sebelum azan juga disunatkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga ini membaca ayatul kursi di antara azan dan iqamah. Maka ini menjadi kafarah yakni di antara kafarah ataupun dan pengampunan yakni bagi dosa bagi orang yakni yang mendatangkannya. Jadi insya-Allah ini kita cuba mengamalkan ya. Kita baca ayatul kursi di antara azan dan iqamah.
Begitu juga kita mendatangkan yakni doa, doa yang dibaca selawat atas Nabi SAW, yakni sebelum yakni iqamah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik, insya-Allah. Jadi kita teruskan, penulis ini mengatakan Aftal Bulqini, Al-Imam Al-Bulqini, beliau yakni mengeluarkan fatwa fi man wafaqa fararuhu minal wudu farar al-muadzin bi annahu ya'ti bi dhikri al-wudu li'annahu lil ibadati allati farara minha. Jadi Al-Imam Al-Bulqini beliau membicarakan yakni berkenaan dengan doa yakni yang dibaca yakni selepas yakni wudu. Maka kalau sekiranya seseorang itu yang misalan yakni setelah yakni dia mengambil wudu dan dia mendengar azan, maka dalam keadaan ini seperti ini dia mendatangkan yakni doa yakni bagi wudu, dan selepas itu yakni dia mendatangkan yakni doa yakni bagi azan. Yakni setelah yakni dia mengambil yakni wudu dan dia mendengar yakni azan, maka dia kedepankan yakni doa bagi yakni wudu, dan selepas itu yakni dia baca yakni doa ini bagi azan. Dan doa selepas wudu seperti mana kita mengetahui, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Ini semua adalah daripada doa ini kita baca ini selepas ini kita mengambil wudu, dan selepas itu ini kita membaca ini doa azan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina, seperti mana yang kita mengatakan, seperti yang kita mengatakan tadi. Qala wa hasanun an ya'tiya bi syahadatai wudu thumma bi du'ail adhan. Yani, dan juga yani disunatkan ini baginya untuk dia mendatangkan kedua kalimah syahadah ini, mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dalam ini doa ini wudunya, dan selepas itu yani dia mendatangkan ini doa bagi adhan, disebabkan dia ada kait mengait ini dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu yani mendatangkan yani doa di dalam yani azan. Jadi dengan ini yani alhamdulillah kita sudah habis yani bab ini berkenaan dengan azan yani dan yani iqamah. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan yani kepada kita taufik yani dan hidayah. Baik. Sekarang ini insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada bab ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan faslun yani fi salatid nafli. Ini adalah bab ini berkenaan dengan solat, berkenaan yani dengan yani solat sunat. Jadi insya-Allah saya rasa kita teruskan ya. Nampaknya ada masa lagi. Penulis ini mengatakan wa huwa luratan aziyadah. Ini pertama sekali dia mengatakan dalam segi bahasa, perkataan nafl ini dia adalah penambahan. Perkataan nafl ini dalam segi bahasa ini dia adalah ini penambahan. Dalam syarak dia mengatakan wa syar'an ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Yani bila kita mengatakan nafl dalam segi bahasa, dalam segi syarak, dia adalah sesuatu yang perbuatan yang mendapatkan pahala apabila kita melakukannya dan tidak ada dosa apabila ditinggalkannya. Kita lihat terjemahan dia mengatakan dalam segi bahasa maksudnya tambahan sedang menurut istilah, bererti perbuatan yang kalau dilakukan mendapat pahala, tetapi kalau ditinggalkan tidak mendapatkan dosa. Maka maknanya sama dengan sunnah, tatawwu', lepas itu kita ada mustahab. Ini semua dan kita ada mandub. Yang ini semua yang membawa makna yang sama dalam sisi. Ini yang penulis mengatakan selepas ini, mengatakan wa yu'abbaru anhu bitatawwu' was sunnati wal mustahabbi wal mandub. Jadi kita ada nafil, tatawwu', sunnah, mustahab, mandub. Yang 5 lafaz ini membawa makna yang sama. Apakah makna tersebut? Yakni sesuatu yang seseorang itu mendapatkan pahala apabila melakukannya dan tidak ada dosa yakni apabila dia meninggalkannya. Selepas itu beliau mengatakan wa sawabul fardhi yafduluhu bi 70 darajatan kama fi haditsin sahahu Ibnu Khuzaimah. Dan kelebihan ini solat fardu dengan solat sunat, kelebihan ini satu perkara yang fardu dengan yang sunnah, maka fardu ini
dia punya darajat yang ni 70 kali, yang ni 70 kali darajat lebih yang ni daripada amalan yang ni yang sunnah. Jadi pahalanya lebih yang ni 70 kali. Kalau sekiranya seseorang itu yang ni dia melakukan yang satu perkara yang wajib, maka dia mendapatkan 70 kali pahala daripada kalau dia melakukan yang ni sesuatu yang ni yang sunnah. Dan penulis ini mengatakan seperti mana disebutkan dalam hadis yang disahihkan oleh Ibn Khuzaimah. Selepas itu ini beliau mengatakan wa syuri'a li yukmila naqsal fara'id, dan daripada hikmah yang ni adanya yang ni solat-solat ini sunat ini, dia menampalkan kekurangan yang ni pada solat-solat yang wajib. Begitu juga amalan-amalan sunat yang lain, dia menampalkan yang ni kekurangan yang ada pada amalan-amalan yang wajib. Ini adalah daripada hikmah dan kelebihan melakukan amalan-amalan yang sunnah. Jadi kalau kita melakukan solat sunat, yakni solat sunat kita ini dia menampal kekurangan yang ada pada solat fardu. Cuma dalam segi pahala, solat fardu lebih banyak daripada solat sunat. Akan tetapi solat sunat ini kepentingannya dia menampalkan kekurangan yang kita melakukan dalam solat fardu. Waliyaquma fil akhirati la fid dunya maqama ma turika minha li'udhrin kanisyanin kama nussa alaih. Yakni penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu terlupa melakukan solat fardu dan dia meninggal dunia, maka yakni dimaafkan ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni amalan tersebut yakni mengubah yang menjadi sunnah. Amalan tersebut mengubah dari sunnah. Ini boleh ke amalan yang mengubah, yang wajib mengubah dari sunnah? Di sini maksudnya begini ya. Sekarang ini misalan. Sekarang ini kita pukul misalan satu orang ini, misalan dia belum lagi solat asar. Dia belum lagi solat asar. Dia mahu melakukan solat asar. Apabila masuk yakni waktu asar ini misalan berlalu misalan 20 minit, 30 minit, dia belum lagi melakukan solat asar, tapi dia mahu melakukan solat asar. Dan selepas itu dia meninggal dunia misalan. Adakah yang ini dia berdosa yang ini dengan tidak melakukan ini solat asar? Dalam keadaan seperti ini tidak berdosa. Maka kewajipannya dalam melakukan solat asar tersebut disebabkan dia ada keuzuran. Ini misalan. Maka dalam keadaan seperti ini tidak ada dosa yang ini ke atasnya dalam dia meninggalkan solat tersebut. Sebab yang ini dia tidak dapat melakukannya disebabkan ada keuzuran misalan. Ini yang penulis yang dimaksudkan di sini. Sama juga dengan satu orang itu dia terlupa nak solat. Kalau sekiranya dia terlupa nak solat ini misalan, dimaafkan. Yang ini diwajibkan dia melakukan qada, akan tetapi dia tidak berdosa. Betul ke tidak? Satu orang ini kalau terlupa, misalan dia tidak melakukan solat asar ini, dia terlupa terus menerus. Maka dalam keadaan seperti ini dia dimaafkan. Maka seolah-olah solatnya itu yang ini solat ikut ini kepada solat sunat. Yang ini maksudnya tidak ada dosa yang ini ke atasnya. Sebab definisi bagi sunat adalah sesuatu apabila ditinggalkan dia tidak membawa yang ini kepada dosa. Jadi ini yang penulis ini cuba nak terangkan ini di sini. Nanti kita akan balik kepada terjemahan, kita akan lihat. Tapi di sini ini dia mengatakan waliyaquma fil akhirati la fid dunya. Dalam dunia kita mengatakan wajib ini tetap wajib, tetapi dimaafkan yang ini bagi akhir. Ini maksudnya tidak ada azab ini baginya ini pada hari akhirat disebabkan dia meninggalkan salat, disebabkan terlupa. Sebab dia mengatakan kanisyanin. Disebabkan dia ada keuzuran li'uzrin kanisyanin kama nussa alaih. Seperti mana yang ini ada hadis yang berkenaan dengan apa? Allah Subhanahu wa taala mengatakan pena, Nabi SAW mengatakan pena diangkat oleh ini seseorang gila sehingga yang ini dia sedar daripada gilanya. Begitu juga dengan seorang yang terlupa, hanya dia sedar daripada terlupanya, dan seorang yang tidur yang ini apabila dia sedar daripada tidurnya, dan seorang budak yang apabila baligh ini dan sebagainya. Maka ini kita mengatakan taklif. Jadi ada situasi-situasi yang mana dimaafkan disebabkan yang ni ada keuzuran. Dia saya harap boleh faham insya-Allah ya. Sekarang yang ni kita lihat terjemahannya, dia mengatakan justru disunatkan untuk melakukannya supaya dapat menyempurnakan kekurangan-kekurangan di dalam melakukan solat fardu. 6. Dan lain dari itu supaya kedapatan pula kelak di akhirat sebagai pengganti solat fardu yang terlanjur telah ditinggalkan kerana uzur. Boleh faham insya-Allah ya. Misalnya lupa, sebagaimana yang telah diatur dengan
dengan nas, yakni seperti mana yang disebutkan dalam nas, dalam ada hadis yang berkenaan dengan perkara ini, berkenaan dengan orang yang lupa dimaafkan. Maka di akhirat yang ini dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka perkara yang ini tersebut yang ini mengambil hukum yakni sunnah. Selepas itu ini penulis ini mengatakan was-salatu afdalu ibadatil badan ba'da syahadatain. Salat itu adalah sebaik-baik ibadah badan. Ini apa maksud ibadah badan? Ini maksudnya ibadah yang dilakukan oleh anggota badan. Kita ibadah ini, kita ada ibadah hati dan kita ada ibadah anggota badan. Yang ini ibadah yang ini hati, yang ini seperti apa kita mengatakan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, begitu juga ikhlas. Ini semualah ibadah yang ini hati. Ibadah badan seperti solat, seperti melaksanakan kewajipan-kewajipan kita dalam segi apa kita mengatakan haji misalan. Ini adalah ibadat yang ini badan. Begitu juga dengan mengeluarkan zakat. Jadi yang sebaik-baik ibadat badan adalah salat. Ini penulis ini mengatakan was-salatu afdalu ibadatil badan ba'da syahadatain. Selepas yakni keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu beriman dalam syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Yakni yang paling afdal adalah pertama sekali iman, sebab tanpa iman ibadat kita semua tidak akan diterima. Betul ke tidak? Jadi keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dia melebihi daripada ibadat badan. Yang kita nak kena beriman dahulu baru kita boleh melakukan ibadah. Fa farduha afdalul furud, maka kefarduan yakni solat itu adalah sebaik-baik kefarduan, dan kesunahannya juga adalah sebaik-baik kesunahan. Jadi ibadat ini, solat ini dia merupakan daripada ibadat yang paling afdal sekali dibandingkan dengan ibadah-ibadah yang lain. Selepas itu dia mengatakan wa yaliha as-saum. Yang kedua ibadat yang paling afdal adalah puasa, fal hajj, selepas itu haji, selepas itu zakat. Seperti mana sebahagian dari ulama yakni berpendapat perkara tersebut. Maksudnya di sini ada sedikit perbezaan, dan dia menukilkan sebahagian perbezaan. Dia mengatakan waqila, yakni dikatakan afdaluha az-zakah, waqila as-saum. Yakni ada yang mengatakan yakni selepas salat yang paling afdal adalah zakat. Yakni ada yang mengatakan yakni puasa, ada yang mengatakan haji. Jadi ada pendapat yang mengatakan puasa, dan ini yang dipilih oleh penulis. Ada pendapat mengatakan selepas solat zakat, ada yang mengatakan selepas solat adalah haji, dan ada juga pendapat yang mengatakan selain daripada itu. Sebenarnya kita ada sedikit apa kita mengatakan perbezaan ulama berkenaan dengan perkara tersebut. Jadi insya-Allah jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berhenti di sini. Insya-Allah kita akan sambung pada minggu yang akan datang insya-Allah. Dan saya tidak mengetahui sama ada soalan ke bagaimana. Nampaknya tak ada soalan ya. Jadi kalau tidak ada apa-apa, insya-Allah kita menutup dengan membaca doa. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa khtim bis salihati a'malan wa ajrina Allahil karim bi fadli subhani rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.